Apektado ng gadaan pagturotienda nin mga pagkaka ni Nanay Marites sa iyang karinderya dahil kan paburo bagong panahon na namamatean ngunyan sa albay. Sabi niya, pag-arog ka ning mauran esin mainit, mati niya ng gadaan pagluyan ng customer. Kaya naman ang diskarte niya, piglilibot niya na sanan sa iyang mga paninda, kesa pumanos asin malugi pa siya. Naapektaran man ta, pag mga customer baga, hindi nagaruluan. Pero pag yun mainit, okay, mababinta man. Sigun sa Pag-asa, ang mga pag-uuran na namamatean sa probinsya, epekto kang northeasterly winds, na iyuman ang nagdadara kan mga pag-uuran, pagdaguldol asin pagkikilat sa nagkaperang porsyon kan riyon, asin laoman na mamatean ngunya na simana. Pwede magkausa ng floods or landslides during severe thunderstorms, lalo na pagkahapon o banggi, lalo na sa mga low-lying areas. Dugang pakan Pag-asa, nasa transition period ang bilog na nasyon pasiring sa amihan season kaya laoman ang paglipot kan panahon. Sa pinakahuring talakan Pag-asa abuton sa 24 to 33 degrees Celsius ang temperatura na pwedeng mamatayan sa albay ngunya na pagkaldaw. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balla.